Jap qura batır, ulumu ızgaram joq, jarılı batır ötmesen. Oyamalı su qaramayın, tek yerimiz su qaramayın. Ulumu su kemedi o beli. Beli qayın su kemegen yesabı, ulumu atızımızda... Erden beri kegin joq. Atızımızda kırgın su kemedi. Ekkenden engeldi da, ekkesli. Baharda bir keldi o. Baharda bir keldi o. Baharda gel. Келген мен мындай жаптың ұлтан бір қасыр ол неге шықпай? Насыздан алып қойсыз, оғанам ілмей шықпайды да. Атын жатыр қорап атып та. Е, кейін азанда, ертең азанда орталықта мінеге кран құрылады. Шекеме. Өзіңіз таныстырып айтып берем. Мен ұсы Саршүңгіл аймағы тұрғынымын, Сауылда тұрамын. Атым Амантай менің. Мына жағдайым төмен. Болды. Бәхерден бер жер егілді, сонша ақша расход шықты 1 миллиондай. 86 сотық жерім бар. Ешқандай су атысыға келген жоқ. Ертең налогты мен қалай төлеймін? 2 миллион 350 мың сом ақша бар. Бұл шыққан шығыны қапламайдан тұрсы мен убитке. Үкімет болса оны тыңламайды. Хакимиеттен жоқардан бір адам келіп я хабар алмаса, ішімлік суымыздың өз проблема. Бір өзім жұмыстамын. Ақша жетіспеген үшін кредит алып қойыппыз. Ол кредит төлейміз бе, газ төлейміз бе? Әзір сонда үш өш шыққан. Мынандай электронный. Ар жақтан отырсын, хабарың алмайды, өлісің бе, тірісің бе қарамайды, светті өшіріп тастайды. Президентіміз айтып атырыпты сонша не телевизордан балантпар бар қылып. Ешқандай тур келмейді, бір бас жиып хабар алмаса, өлсің бе, тірісің бе жағдайыңды. Су жоқ, мал қалай төлейміз біздер? Арза етіп көрдіңіз бе, арза етіп? Арза етіп атырмыз сонда, айтып атырмыз. Балық нені харекет етіп та. Ешқандай не жоқ одан да, үкіметте. Суымыз жоқ, 3 километрден тасимыз біздер суды мысалы деймін да. Қайсы жаптан су келеді сізге? Біз кенеге шығып Тақайташтың үстінен келді. Тақайташ Қожелден айырылдық деп су бермейді фермерлер. Шалы егіп қойыпты гектар гектар. Айтсаң соны бәнелейді. Бізді қалай төлейміз ол жерді да? Я жерден біздерге сондай не қылсын, мүмкіндік берсін қайтарып белгілі процентін сусыздықтың да. Я су әкеп берсін үкімет. Бізде қарасам паспорттың артында ватан химаясында деп қойыпты Өзбекстан. Ешқандай химая жоқ біздерде. Хәмме зат қымбат. Президент мүмкіндік беріп атыпты да? Мүмкіндік беріп атыпты. Беріп атыпты. Бірақ төмендегі басшыларымыз істемей жатыр да оны. Істемей жатыр. Барсаң есікті тұрасың, ошытты ол. Қайтасаң жұмыстан кетіп барсаң келсең боламыз. Есіктен есік қатынаймыз. Хакімиятқа мұражат қылдыңыз ба хакімиятқа? Хакімнің өзіне де айттым жолда тұрып. Айтқаныма да бір ай болды, одан бір айдан бері су келген жоқ ешқандай. Тек кенегестен келеді ғой. Кенегесі жап. Жаңа жап не? Жаңа жаптан іләж жоқ па? Жаңа жапта ләждер бар, бірақ ол фермерлер ол бермейді біздерге. Суанепті азымаз келді, оны атысыға шықпайды. Насоздам алып қойыпсы 2 миллион, 3 миллионға. Оғанам шықпайды, су үлмейді. Бейліққа су үшмәді кәйті. Сол мен басшыларға айтам, сол қолдан кеңеші ләжі өкелі жәрдем етсе. Ау, айтам бір не зияны мағы. Ау. Қоса бір екі бау аласаң. Ау, ана қағаджан, мерет, ұштайды дұрым, сағажыңызда. Су яғдай төмәрірек біздерді, екі айдан бәрі. Бізде бір қарат жоқ мәкен су яғдай тарапта. Бір қайрат деп көмек етті. Көмек етті. Ичеуге суымызден бір 3 километр басып кетеміз тоғызнайды. Күнін 40-50 литр су ақ қайтамыз. Екі айдан бәрі су көреміз ақ. Ерліміз су көреміз ақ. Налық кейін дефемізі мен тұртты. 1 миллионнан ағыра. Қалай болады? Егін азырақ, егін ектіңіз ба бірақ? Еккеніме болмай қалды. Су жоқ. Бұрада қауышектің өзі мына құдық бар, құдықтың ішінде қызыл құдық. Орап отыр ғой бәрі. Орап отыр да. Орам болады. Ішіп кетті қауышымыздан бір асманға. Қанша пұл менен сүрілді, қанша немен расход болады. 500 мың сом менен төлдірдік бір едік. 20 сот, 25 сот жерлерімізді. Келайын деп. Мен айтамын. Мен айтамын. Айтамын. Отсыңдар, өмір сөйле. Ертең. Мас. Диқаншының күйеуі жатқан белгілі ғой. Я тор. Еш не шо. Мен атым далада қалып отырды. Насазға да білмейді ғой, насазға да білмейді. Түспейді. Енді ассалаумалейкум. Мен Наурызбай Ниетбай боламын. Мен бүгін халқымыз мына қатты қиналып жиналыс қылып отыр. Басшыларға айтатынымыз мына халықты мына күннен құтқарсақ, салмаларымыз, диқаншылықтарымыз жоқ. Ертең налог дейді, налогты қалай төлейміз? Сол еплеп әртеу оңышып жатырмыз, оңышқанмен қиын болып жатыр жағдайларымыз. Көмек етті. Көмек етің ау. Мына халық қиналып жатырмыз қатты. 3 километрден суға келеміз. Салма көбейіп жатыр. Салмаларымыз, мына қарықтарымыз, салмаларымыз көрсетсек, мына жарылып жатыр, су жоқ нәрсе. Малға ішетін суымыз жоқ. Мына жерде құдығымыз бар.
35 kozalık yasaymış yerde. Kolumuzdan kelgençe özlerimiz kazdırdık, remontladık. Bırak taza su çıkara almayadımız. Aşçı su. Keşe bir 8 metrge deyin kaktırdık. Kaltamızdan 35 bin 40 bin'dan çıkarıp. Son çapıl çıkarmamız benim bari mazal su çıkara almayadımız. Şurada. Şimdi bu yukarı başlılarla iltimas etmemiz burada. Bizlerle bir yardım edin. Gelin, şağdaylarımızı görün. Dikkatçılıklarımızı görün. Sol ala aytadımız. Şimdilik suğum su 3 kilometreden arı tamojin üretten tasıp işip oturmuz. Ağılda mına üydün qasında krandarı qurup qoyupmuz, yer kran. Biraq bäri aşşı. Üstü basımsın bäri densaulığımızga ziyan duz basıp ketti. Endi soğan başçılar bizge jardem berip sol egincilikke de su kerek, mına içimdik suu da kerek bolup tur. Soğan müracaat etemiz başçılardan bir jardem berip su akelip berse. Turup ayda berin şurda. Gapla. Bolada endi bu zaman. Men sağulduğun turguna Esen Quatbay bola ma? So men hemmemiz hemmemiz montajda. Olaslar aytıp atır so su meselesi qiyin bolup atır bizlerde. İşimlik suu da joq so 3 kilometrden japlarımız köyüp atır. Na Taqataş rayonu bölüngeli beri so soğun üstüne keletin edi kinege iş yap. Сол байлап койтты барсак бермейт. Ага. Сагатас району бермейт, а? Жиналсы мен барып көрдүк, район бөлөк дейди. Уже сол көзүмсе ашады саганы. Бир уже өзү бир республика болуп туруп, калай район бөлөк деп, а? Сол суяга жардам берсе башчылар бөлүм. Адымыңды берман карап, аттың уже сразу байлап тастайт. Темейт су. Судун үстүндө бир төбөлөсөн болгон экен го, а? Ага, сол төбөлөсөн болуп атыпты, сол Судун башчылары да келди буйрга. Улума эч кайсы не алмай атыр. Шиш алмай атыр. Шиш алмай атыр. Шишилмей атыр. Суу бермейди. Бөлөк район суулар кол келди дейди. Бу калай халкын жапты бойту менчикти. Каерде жазылган бу Такаташтыкы я кол келинки деп. Шамасы келсе суу алсын келе бермей ме аким эсебесинен көрсүн. Каерде жазылган о байлап коюу мындай. Каерде буйрук? Бир бер жагынан суу жаңа жакта куяды суу кенегиске. О жактан да бермейт фермерлер. Көрсөңүз барып көрүң ага. Шал эк койду хаммеси. Кеше көрдүм видеого түшүп кайтмайбыз. Ал үч эсе кымбатып кеттик азыр сотуга. Биздер эми өкмөттүн адамы со, фермер өкмөттүк болсо, биздер калай төлөйбүз? Я кайтарып берсин биздерге. Я дени жап тартып берсин биздерге. Налогтон жеңилдик жок, калай төлөйбүз? Курулуп төлөй беребиз. Светимиз болсо, Слави эми мүрөжаат этип күйүп кетип атыр, телевизор күйүп атыр, холодильник күйүп атыр да. Тымарга жардам берсе со. Башчылар. Жана суусуз жаша алмайсың го арасында. Аа. Қиналып отырмыз. Аңсат емес бірақ. Ал суды қашан? Мен Ибрагим Мұхтарман. Сау болыңыз, Роман. Мен айтып жатқан ауылдың балаларының бәрі арас. Суымыз жоқ. Мына ішіміз суам қиын болып жатыр қазір. Бір көмек етсе басшылар. Мына Тақаташқа мен бөлінгелі бері бұл ұлыма су беруді қойдым. Балалар бармады кезекте. Диқаншылықта дым қиын. Не қылайыз енді? Кимге хабарласатынымызды билмей калып калды. Адамдар менен барып, мына ауылдын балдары кезекке да барып атып да. Тагадашты акимге хабарласаңыз да, Кожени акимге хабарласаңыз да билмейбиз дейсиз го, а? Кайсы акимге барасың? Кимге? Алсыбетке айтасам ба, кайсына айтасам о? Ауыл аксакалына айтасам ба, эч ким жардам бере алмай атып да. Барады, барадык, барган менен изиңден жооп тастайт. Мына жактан ам казырып атыпсыз биздер менен. Пул чыгарып калтабыз. Кайта-кайта экскаваторго пул берип, өздерибиздин күчүбүз менен қаздырдық енді. Және көреміз енді, және жәрдем беремей, бермей. Бір көмек етсе со яшы болады. Бүгін августтың 13-і, я, уже күзге батыр да. Жаз кетті уже. Кетті уже да. Кетті да уже. Мал отымыз. Сонда да бір үміт дейді жаңа. Үміт дейді. Ендігі жағында болады, ендігі жағында. Бидай егу керек. Бидай егу керек. Тым болмаса мына ішіндегі азмас. Диқаншылықтар азмас су ішсе жерлеміз тәуір болады. Мал суды айтты, малға су жоқ. Малға.
Tasım atıp da zekeşlerim. Kollarını çoğalmaysan. İçmeydim Allah sonu. Bana bir kömek edin. Şimdi aydatım olsa kalktım sol. Bu aksakallar çıkıp bir kömek etse, gelip görse. Ağızın adamları yedi sonuca günden beri kinalı batırıp da. Kömek etsin sonra bir boğanı basa arınmış yok mu yani. Görse tane. Allah'a sağ ol. Görse tane. Üzürün kodoğumuz beni deyip görse tane adam gerekti. Мен құдығы қорлап кеткен, салам. Сонда да алып алдым мінекей, баклашқымен тасып алыпты мінекей. Қызларым. Қазырдық мінелер бетондадық. Мен бетондадық өз ауылдың күшімен. Қолды мына ауылдың балалары тазалап, қайта-қайта көріп, ащы іші емес, денсі пошқым сауырады, дәрі жейміз пайдасы жоқ бәрі. Ақшамыз дәріге кетіп қалды бәрі. Еш қорман әзір. Тек мына неше адам су ішеді мына жерде? 40 қожалық. 40 қожалық су жерде. Басқа су келетін жер жоқ, а? Жоқ, жоқ, жоқ. 3 км-ден ана жақтан әкеліп отырмыз. Краннан әкеліп. Таможня беттен. Өзіміз де мына қаппақ соғып, бәрін тазалап, іштеріне мына дәрі келіп салдырдық. Сонда да одан кейін еш не болмайды бұған нәтиже. Болмайды. Қызыл құрт бар ішінде. Сенде құрт бар. Ол қызыл құрт ішке кетсе, уже адам не болады, а? Енді мына тазалабам көрдік. Өздеріміз цемент алып, іштерін тазалап, бәрін көріп отырмыз. Еш бір алаш жоқ. Мына бетонды әкеліп қойып, соның өзінде де тастарын өріп істеттік, сонда да еш. Өткен жылы істетілді да бұл. Міне қазір міне 6-7 метрде су тұрыпты. Негізі құдығымыз 8-9 метрдей. Бұрын мазалы су кезінде 40 қожалық алғанда ізі ылайып кетіп, су жетпей қалатын еді. Қаладан келіп адамдар ішетін еді мұның мазалы суы деп. Мазалы суы еді. Минералы жақсы деп. Енді ол суымыздан айырылып, енді соған бір жәрдем етсе. Қазір мына 3 км-ден әкеліп отырмыз. Қолымыздан келгенше тазаладық бірақ. Жапқа су келсе епсіп, жаптан ішуге болады дейсің, ә? Ағым. Ол өзгереді, өзгереді. Жаптың ойларында кралларымыз бар. Су ақпай қалды. 8 метрге дейін қақтырдық міне. Шықпай жатыр. Ол 1 миллионнан қақтырды ғана 3 ағашта келіп тұр. Олам ашық су. 25 метрге дейін қақтырып қойды. Ертең және қақтырып көре жақсы, ә? Ертең Құдай қаласа келсе, ертең және бір не қыламыз? Қақ. Тан жапты ма? Assalamu alaikum. Armala, armala. Assalamu alaikum. Armala, armala. Su ne? O ne? Su yok mu? Su yok mu? Su yok mu? Su yok mu? Assalamu alaikum. Ну, жаңа жаппа, кенеге жаппа? Жаңа жаппа, жақта. Кенегестен келе ме аға? Кенегестен келе, жаңа жаппадан келе. Ага. Жаңа жаппен келеді. Ну, бір бейліққа су келді ме ана мына жерге? Бейліққа су ошым атыды, құлағын ашқан жоқ. Атызға су шықпайды, келді бір аз аз. Назар патырдан су арасам, кетіп болған. Атызға құлақ ашып, Мінекей, мына адызлар қурап қалған. Құрметті басшылар, су жоқ Қожелі районы Достық колхозы Фаршынгүл АПЖ. Мінекей, салмалар қурап жатыр. Билікке ұлыма су ішпеген міне. Сушылар қанды не жұмыс алып барып жатыр, хайранбыз.